ХӀинца хӀара болх дӀакхоьхьуш верг Халидов Бауди ву, Тевзанара вахархо, Нохчийчуьра. ХӀинца хӀара гуш ерг вайна Германехь йолу лахара Саксони бохучу латтана тӀера, Эшер-Холцминден районера йолу Эшерхаузен гӀала а олу кхунна, юрт а олу кхунна. ХӀокху юьртахь хӀара дахар долуш, ши-шой, ах-шой дӀадаьлла сан хӀусамненан а, суна хӀинца хӀокху юьртах лаьцна сайна хууш дийца лаьа суна. ТӀаккха хӀара Эшерхаузен юрт кхоллаелла 19-гӀа бӀешара долучу хенахь. Керахь йолчу хенахь Эшерхаузен юьртахь 3000, 5000 вахархо ву. ТӀаккха дукхахберш немцойн къоман адам ду кхузахь дехаш. ТӀаккха кхечу мехкашкара а даьхкина адамаш дика тӀе а лаьцна кхузахь Ӏаш ду. Кхузахь лагерь ю, тӀаккха лагерера дӀа хӀусамашка дӀаса а боькъуш, иштта Ӏер-дахар долуш ду. ТӀаккха хӀинца хӀокху юьртан гӀала олу кхара. ТӀаккха хӀинца со лаьтташ волу меттиг малхбалехьа ю, малхбалехьа. ТӀаккха малх хӀинца чубуза хан ю, малхбузехьа. ТӀаккха хӀара малхбалехьа долуш долу хӀара лекха, иштта лекха дукъ, хьаннаш са а долуш, лекха дукъ олу кхара. ТӀаккха хӀинца со иштта дӀагойтучул стигал а, тӀаккха аре а, хьаннаш а, и малхбалехьа ю. Юха жима охьаваьлча, тӀаккха къилбаседехьа, иштта къилбаседехьа, тӀаккха юха иштта вахьшеш тхуна хьажош иштта гуш долу лекха дукъ иштта, кхел и дукъ Ленне дукъ олуш ду. ТӀаккха иштта гондахьа айделла гонаш долуш, хьаннаш йолуш. ТӀаккха хӀокху иштта эвла юкъахула чекхболуш, шуьйра некъ бу дона, машинаш дезаш. ТӀаккха эвла юкъахула охьадоьдуш, Ленне бохуш хи ду. ТӀаккха иштта кхузахь дӀа, хӀинца хӀокхуза дӀахьаьжча хӀара меттиг, хӀара буц ялийта меттиг ю, цунна жимха лахьа иштта охьахьаьжча, йийна гуш ду. Аренаш ю, аре ю хӀара. ХӀара кхузахь дона кхара культура олу, юьш дона. ТӀаккха мукх боьху кхузахь, кӀа а доьху кхузахь. Иштта дӀахьаьжча дона, дӀа йолу аренаш ю йийна лаьтташ, беца басахь ду. ТӀаккха хьаьаш ю кхара, кхахьпан хӀуш ю кхара, массо а тайпа дона. Кхеран наггахь а дона. ТӀаккха дӀаеза меттиг кхеран яа яц. Ша оцу даьккхина сурт тӀехь санна, массо а ма шен низам долуш, куьцехь, кепехь шадерг лаьтташ ду кхеран. ХӀара гуш йолу юрт кхеран дона шайн, шен хормехь дона. Йина гӀишлош ю кхеран дукхахьолехь бахархой, юьртахь болчеран. ТӀекӀалйина, шалхийна, наггахь кхалха а йоьалгӀа тӀекӀалйина гӀишлош ю. ТӀаккха хӀинца хӀара иштта, хӀара иштта дӀахьаьжча, шена хӀинца сацийна гуш ерг хӀара дона эвла йист ю, хӀокху йистехь дукхахберш дона, цхьана хенахь дона, хилла Советский Союзера баьхкина оьрсий бу шаьш, оьрсийн немцой олу кхара дона. ТӀаккха хӀун ду хьуна аьлча, хӀокху юьртахь массеран гӀалахь шайн кхечанхьа санна куьйгалхой бу. Юьртан, гӀалин да олу кхузахь. ТӀаккха кхузахь дона, Эшерсхауза юьртан гӀалин да аьлла билгалвина Конрад Эдельман ву. ТӀаккха юха хӀокху юьртахь электрический подстанци ю. ХӀинца цхьацца иштта промышленность ю дона, иштта гуш хӀума иштта. ТӀаккха кхин геннара дона дӀа серий тесина токаца дона хӀума ягош яцахь а дона, оцу токаца цхьа кхечу агӀор шайн дона фабрика хуьлийла, завод хуьлийла, царна дона пайдехь хуьлу агӀо лелайо. ТӀаккха юха кхузахь вайна ма-хаъара газ яц. Россин пачхьалкхехь санна газ яц. ТӀаккха юьртахь дуккха а дона адамийн хьашташ кхочушдеш, тӀаккха гӀишлош ю, тӀаккха ишкол ю, тӀаккха ишкол. Кхузахь ишколаш кхаа декъе екъало. Лакхара тӀегӀан тӀехь ерг е, юккъера е, лахара е. Кхузара ишкол юккъера тӀегӀан тӀехь йолуш иштта хаарш долуш, дешархой болуш. ХӀокху юьртара хилла а цхьаьна кхечу гондахьара баьхкина доьшуш, иштта дешархой болуш хилла. ТӀаккха юха до иштта дӀахьаьжча, цхьа можо бос-бос дӀахьаьжча, завод тайпа иштта ю хӀума. ТӀаккха юха кхузахь лоьран цӀа ду, делахь ваьхьа вижош, адамаш охьадижош дацахь а кхузахь, цамгар билгал а йоккхий, кхечу гондахьа яккхий Холцминден гӀалий, кхечанхьа дӀахьовсу бу дона. Термин олу кхара дона, ха билгал йоккхуш дона. ТӀаккха вайна ма-хаъара, хӀокху герман латта тӀехь динца долу агӀо муха ю аьлча, хӀорш керста нах бу хӀорш, христианаш. Делахь кхузахь католикаш, православный, церан и кирхаш ю-кх дона. ХӀинца олу-кх, бусурбанех маьждигаш ду, мича, кхерий, тӀаккха церковш ю дона. Католикий ю, православный ю. ТӀаккха цул совнаха кхузахь дона дуккха а тайп-тайпана туьканаш ю. ТӀаккха юа хӀума, тӀаккха тӀе юха хӀума, кога юха хӀума кхин юхкуш. ТӀаккха тӀебаьхкина немцойн мотт ца хууш болу, ингалс пачхьалкхан мотт ца хууш болчарна хьоьхуш дона, иштта хьайиллина ишколаш ю хӀинца. Хьалхо тхо даьхкинчу хенахь яцахь, хӀинца болх болийна иштта ю. ТӀаккха юха спорт агӀор чӀогӀа дика ю кхеран дона. Спортивный комплекс олу хӀинца иштта кхуза. Иштта ас тӀехьажийна гуш ерг спортивный стадион ю, цунна уллехь аьрру агӀор, Ӏаьржа басахь закрытый йоккха комплекс олу, спортзал ю. Цу чохь массо а спортан, физкультуран заниматься деш, спортом къийсалаш лелош массо а ма аьтто болуш меттигаш ю. ТӀаккха иштта дӀанехьа иштта хӀинца дӀаюьгуш ю, иштта эвлисте хьо, иштта лакха, иштта хазачу меттехь дона, шен Ӏаламехь дона, ловзар кечам беш, тренировка волу, цигахь майданаш ю. ТӀаккха цул совнах кхузахь дона, цхьаццанхьа санна яккхий базарш хӀуьттуш меттиг яц, делахь кхузахь гӀехь базар хӀуттуш дона. ТӀаккха адамаш дона, шайна туьканахь йоцу хӀума эцийта, иштта аьтто бойтуш дона, меттигаш ю кхузахь дона. ТӀаккха цул совнаха, дагго баьккхина дӀахьаьжча, тӀаккха хаза Ӏалам ду гуш, хьаннаш юкъахула хьо волавеллачу хенахь, тӀаккха оцу хьаннаш тӀедоьлхуш дона, оцу аренаш юкъахула доза деш, билгалдохуш, асфальте дехкина некъаш ду. ТӀаккха араваьлча дона, когахь мачалахь дона, хатт хир боцуш дона. ТӀаккха кхузахь йийна оцу аренаш йистош санна дона, и ах комарш олу-кх вай, ацеран и кусташ ю дона, кхуьуьйтуш дона. ТӀаккха клубники аренаш ю. ТӀаккха оха хьуьнцӀа адамаш, кхидерг массо а, малинаш хуьлу, массо а ма оьшуш волу, массо а ма дона хьуна ю. Гондахьа иштта, юьртана иштта, гондахьа иштта некъаш санна дона, дитташ ду. ТӀехь Ӏежий, Ӏежаш хуьлу, кхораш хуьлу, тӀаккха массо а тайпа даар долуш. ТӀаккха иштта хӀара юрт иштта Ленни чӀожахь олу-кх вай, ущелье Ленни, иштта, хӀинца цӀахь, хӀинца Тевзанахь мухӀла, Басткай ущелье, оцу иштта таӀана чохь иштта вахь йогӀуш ю, иштта меллиша, иштта хьаьжча, иштта таӀана чохь вахь йогӀуш ю, го баьккхина, айделла дакъаш долуш дона. ТӀаккха массо а хаза куьцехь дона, кепехь, иштта гар долуш дона. ТӀаккха Ӏер-дахар бакъдерг дийцича дона, кхузахь дона дика ду. Лакхарчу тӀегӀан тӀехь тӀаккха долуш долу Ӏедал а адамашка хьожуш дона, церан аьттонаш беш, шайн паргӀат садоӀар алсам долуш, иштта дахар долуш хьайогӀуш ю хӀара юрт. Дала мукъалахь, Нохчийчу иштта толуш хьайогӀуш ю иштта, Нохчийчохь йолу ярташ дона. Лакхара тӀегӀан тӀехь дахар долуш дона, куц-кеп долуш дона, дӀахӀуьттур ю аьлла хета суна. ТӀаккха, хьоме махкахой, Дела реза хила шуна, соьга ладогӀар, цу тӀехь сан бох чекхболу. Ӏадика йойла. Дала диканехь вовшахкхетийла, Дала мукъалахь дукха ца Ӏаш вай Тевзанахь, Нохчийчохь вовшахкхетар ду.